umugusi no muntu obweke bago umuntu anchete kwerigeria unabakoro batebete mugusi omuntu mungaini oegaega ogacha murubirinye kwerigeria no murubirio ugokorokia abantu ase bagokora emirimo yabo na keri bagokora na batoerera aria baitanaine na ase bagokorera emirimo yabo naso murubirinye kwerigeria lero nigongo kwana na Exodus umusawa yomo okorosia ebintu bikoro kwase Kenya muri buna beads kose ebitinge biria bikobe kwa maboko aiga aso muchibo songo iliterana Joseph Mose ngo sababu yana ntego ika omwelio ime ya Gatembe TV ekionga kya mugusi omugusi omongainya kwega ebogacha aiga ebogacha narera koga omugusi omongainya kwega ebogacha aiga ebogacha narera koga era kurukunya kwirigiria kwega ebogacha aiga ebogacha narera koga aiga ebogacha narera koga uja utia kwega Exodus. Lieteri Exodus kwanza ne liara liye. Exodus ne lieteri okorigeri. Ende ne na ruetare wono no meteri Exodus imineti okoru kutoka. Soko nganya. Soko nganya. Alega nga yo minute. Omete ya mangana na to challenges wono kere tu aruro tu kweba. Na kina mwete koruo kutoka sasa. Ukanganya. Ukakora Exodus. Bono gaikiraga sole lieteri ya uborongendirire. Lieta kamili ni George Orenge. George Orenge. Okay. Igasi agora erera so murigereria abunerere yo gukora. Motebi ngo yo tamaiti nyeke ni mware sange ndo. Koruku art. Yani cross bracelets. Ni ntobya magoko bya Kenya no bimaete. Ne bye bimo bikwa birorira na byebi. Okay. Koruku art. Yeah. Okay. Historia nke yago gwato tebiringa no kwanganyite korwa segete gwetira mangana getega paka gwaikira wona sore. Historia nke urato yago nereri igoro yobuguma bwako historia kwa kifupi. Boge maneri na korete skuru wa. Wono ngachaka ko aso igonka karaon kia ice cream. Ngachanga umuntu nango kolera ngachanga kura. Wono ngachanga ngaburukani chiba sabolio bako chiba stichinga nka nyora. Gachakone biashara byane ngora iko biga byo korose bono byo korose yanzu mpira magoko nagani nkabona ono karatiancho mjini ege kakenga nanga kiko akorere gase era around 1 year and a half kochiabu 1 year and a half 1 year and a half ekitarike ke asoko korege ntekiga na kwara oniri ice cream aske karo mwako yigo erire nenusu no ndirenkere kiwa tuwalire kero kene no taete koirana na anda size gosembu yo ya siboni gambu yande ebiasara ninche ndengereri nyasaye kara igore chinchira gochiabu 2022 gabu ninche nche biasara neri bona tingo bikwana senje tindamanya na kimocha ko bikora lakini yogwata na Exodus iko kuchimaga yae okunganya kuchimutu okay okay ekasiga obuya bwayo na ntebi mborobyo obuya neri bono metekere nko birosiga hata we mwenyewe ukiona nime relax tringo ichanda mono customer ichigocha chiandigi chioka bao ntigera marieta bona sasa vile nimekaa hivi nime relax tu nikutengeneza vitu kolia na jera nera na nyumba Nairobi siane bono ndatebe diga Nairobi siao Nairobi siane bono aso mwako emo nenusu iga ya bero bisiago kero kenda soko lirigwa chakirite gasiga challenge ndanga ni kwa roche kusobo kongo boli kwa roche obotanga ni bogo chakera mborobyo challenge ne ri kona rari bagaro na kongo ndwala chandana tena bantu igara kini nyasaye nanyorete chinchera bano squeeze ni nturiete bano na kioro chengendere pega kukaa mali pamoja hivi umetulia hivi si mchezo sana yeah. Okay, abantu abange osebona buna bali batorigereti mbamanyete nga gosa no gukagera kwabo nga kero kende town yali igogo chaiga kwanyora asaka bakakariga
kwa beke biashara bia gororo kineke na usono bolu Rau no obori mosencho to kwenda ndonsi kwanyora riba gadioka. Okay. Lazima uretere challenges kama kwanyora riba gedio. Senche ni town bado nenenere ndo kwanyora riba kana kongwaro. Process yo konyora riba ge town ga nereri. Ogo kwanyora riba gani ni kuvumilia kora mnyokigo na wanto we county maybe ga. Lazima ukwe mvumilivu. Ige moko mnyokani baka baicha bago tigera gose ngaki process ke muntu gwetara kwari nyo. Iga wona ndabenyo sayo ra gere hutigi onyora riba ga bia. Tingu kwana sencho no muntu onde gose yaya. Nyasayo ra konyarire na maombi bado na riba ga. Kurinde kirase ga na bugata monyene na guikotere channel etakire. Ina vile lazima. Okay. Igo a challenge ene na kegi maneri bagari arenge. Challenge ni bagari nene. Na maybe capital iga no kwanora nini kama wakati wa mvua maybe toi watu na libuli kirembura wana yatura kwanora mwa tubwatia suku igama kwara mnyoka guchukua igama asigete ena ile challenge tuna wata lakini siku hizi tunorochi nimbo ataka shedi iga tuliete imeona no mugaso yeah bago teanga ibintu mbiangora ngora kabisa. Saga biangete. Okay. Mwanzo muligelio Getembe TV una nako erani gonde na Exodus umusa koros beats iga beats ni binte biga korosia amaridadi aliyako bekwa sama goko na nero togende tokwana nere maigase chi street cha Bosongo akaragende togotorera buna gokoranya kwirigeria iga yaye buna gende tokoranya kwirigeria iga yaye asomuro nya kwirigeria na Joseph Mose na ime ya Getembe TV GTN. Omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera koga omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera koga era kurukunya kwirigiria kwega ebogacha aega ebogacha narera koga aega ebogacha narera koga uja utia kwega. Ndia mwana ndo mwancho muligelia Getembe TV GTN kiongo kia mamugusi umurobelio ligerete ni gukoro kwanya kweligelia na nche Joseph Mose na rero ni gonde asomo chubosongo na ni gongende to gukwana no mosawe wa mukoro kunga Exodus atote Exodus yemineti okonganya igona nganye te kuruma gari kuru asegete na bono gani gara asegete koto te biale ayande na mange na ni gotegende to gukwanira nyakweligelia yaye una korosia amaridadi aliyakobekwa soko boko akorukunga beads bono gigase yakoranga beadwork okorosie bintu bune biga nebinde binge biri bikobekwa sama oko na kwali ina nato ganda okwana nere Exodus Yes. Want having okonganya okorua okorua sekosia sayan Exodus ekarota ligo korega sigiga ngasi kinande ndo korgo se gena kege ndo yoko apart from art chorus beats ngora terande. I'm a musician by day. The stage name inaitwaga G the Exodus. Nimbwata matero ngora terande ya vile kongana ochibesa moke. Hiyo ndo usanii bado nafanyaga usanii. Yeah. Chingero gotera ni chichekerero gose ngaki mogochiroka. Chichi abatsi kwandi gose chichi. I'm doing gospel. Mimba gospel by day. Ana ramatero bana mbwate ine nchendu sia yande. Ya nikorete na matero na babo Bonbi. Timekes como maete Bonbi. Babo SPJ. Babo Speedix. Tokorete na baro. Speedix no ro tanga na bokuerera. Buerere. Na bokuerera na bokuerigeri. Okay. Yeah. Na bokuerera na bokuerigeria. Morobele ko kunganya kwerigeria. Na kyoko balance. Egase ga yago
no gotera one gabu gotegemea okona ara matuko naro nsete tinigocha gasi ina rongo chanara tumeka naraenda maybe studio nara record ya materane the following day na soire gasi wana ritukori mbwate ritukori erimo erio nalingo tumeka na kora bako record maybe na chile studio na record gabo okona ara nsete mind na rikira gotera buya na chile studio na record. Okay, yeah igo naboko ligogotera in one day okorekodia seri tukelio okoran okometa gotera onkolgo charerio kaigora smore ipanga mali uburukani abwata na mayama origeritim megoso. Okay, yeah igasi yago asokora kwa namba isokora ngani gasi erituko negasi okora ritukeri moko cha serinde bono ratebanga rero ni studio karegotera ngaki okona kyanga kwa usinga kyoko enyorera onye tori tuigoretire ndegasi angotero kare usingo korole savings tia bagotanga nko gachora gante kare mbuliratu ono mete na lazima ujipe time ambo time tari kare twarora segasi enda bo pesa bolio konyora boke na bukora tumeka sencho kebatini chibasokoli kera lituko njigo isana bona ekara lazima ora yali bagake iri bagende ngo chanare ya ndo natumia. Yeah ngamere moteli ko erero mere mobade ga sainero te ko era pino koraki chibasa na chiracho nchigo isana mambi kwa boke na ego bidi kera lituko riki lakini lazima ujipe ambo time kwa ratumoka china chingo chanara tumeka. Okay, yeah obuya bwegasi nde yonsi mbolinga omuntu no akoragira kurwa gose obuya nande obuya bondora nte bwegasi wetania nga dere gasi ako enyorera kurwororo na ngwante nga negasi ikaransto tabugati konya kusukasuka obuya bwaye mboro byo bo kwarorira se amatuka yonsi obuya ndatebe ne ringaki imenisaidia kutoka kijijini na ruro na ratikanile kisauchiri chimbepi ndo sababu nafanya hapa sahi wana kisauchiri miadarati na rati getepi wana mbiande tulitumeka kende yonsi ya nkonyire hiyo najua ni kitu ya muhimu sana kile kwa rure nini ebinyoro uachire town that time yenye mlikuwa mnatumia kufanya mambo mingi hakuna sasa hiyo ndo naweza sema imenisaidia sana nende ara nkonyira arotingo kwa na bobe igasiera ya nkonyire na rura ale bobe. Yeah okay, ya kegima tima tinga kile kwa mimi tio kunganya na rura ara ndo sababu nilijita jide exodus. Okay. Exodus yani kutoka kabisa, nimetoka na sirudi. Ulishatoka pale. Inshallah. Exodus. Yes. Ebintu ndo chobwate gaiga ebire chitofauti ao chisambo chebintu birenga gaiga okorosiri tangani ebintu ange chitofauti rengo bwa okorose Nimbwate mnyeke. Kero mnyeke. Chitofauti ange irenga igabira ebintu okorose. Okay. Abono to tebyango buneka mubeka no ngakyo okorose. Porque na ungo kero within maybe 2 minutes. Anda kero si kero le. Ungo singa ngara. Ni relax pili. Ala piki ga. Abe kaiba. Gochibidi chibwate ngoro chinoko chibwate chingoro ende bano ekambe mbwate nero ninyero seti okonye sambere biya kwara beka chibidi simuna 80 ga echibano ngosoi nama yakobeka lieta. Okay. Turo chibona na ngobeka igangora and as more accurate na tori accurate yaro okonyara kwa gesaliri neke muna bakya belega na bongo ndali kelieta nonye my lord maybe ndali dika na bongo ligi ngocha nara ligi ngora ngora na bongo na de customer extend inao tomorosi nango chana ara rosi gana separate
hiyo inaandika ni my lord maybe Indras mo igora maiso unatubati maiso aro asitho kora Indras mo be muntu ole bwangu Torochimna ndi abire my lord bono abire my lord mente bike kurmu ina bono abo koranda ngare kebano mete kielire gobano na kiki kebano kielire no besie kabano ngo bekelo kieli okorotet so bune kyo iko kielire kielire bono ige kenechi ikakinga na gyo kwa ira ngense ye dakaya eke 2 minutes na akorire pi na akorire ekerega kwa ngopiga korosi kerige kwera chinga kichinyi kerekere chinga kichinyi kere mneke hindo inasumbuaga sana lazima upange nendo akisabu bare kagiki lazima atari uko bara yani chilaini echi lazima uchibalance chansa lazima uchibalance nechi lazima uchibalance kwa rebono ina rishida kazinga ngoko ikerete gente karo keme na Nairobi na mimi nilikaga Nairobi sana jua jaro na banyorete Nairobi na chidra kanyaroba basikete bakorosiga vipi bro bakara ngoroki bina biba ngorokeretio eka koireke kakenga nanga kiko kemanya kionsi eke kakero kianyerete mna matukabire abero nkorosiga eke kero kingaranchande gasionsi kwenye manya bakevi nice to manya after some months na nice to manya senjo karosi yanto mne koroche omanye rasmo cha kireke totebo endeke kia USA oche step yende kaika na kongwaro bono egasinde yonsi obuyo bugwante biri egasingo twarere challenges ain challenge kyo gwetera se egasi challenges tinde na beri ngwetera nende kwa na umuntu agochogotebi ntengeneze ikitu kere kwa motebi igoria gotei na maite ono meto sinyu kwa matei ngakia o maite nende ngakia ko mboli kwa ndetera chiba serio kwa ngara oseri necho sincho wa no maite wana kwa confidence na ara ego chaya ba kongubobe ina the challenges na maybe sometimes na uko charuri tuko na uko bora na uko era na wana igora na utabu atekele kero kende ino abantu abaiga be bonchorerio totebe bo obokebwe chimesa iga challenge ene kabisa mugo twara korwa se county council nererie challenge ene kwa kure county charo arotingo teba na nyori challenge ene kure county nererie no mutu sidai pata nayo challenge kubwa kutoka county county ya to support mumete county kogotigaro kirete iga that's a big support kirotari wachanda hiyo ndo na appreciate our governor nechi kanjo bonsi ba municipal watokonyere ingekuwa natusumbua wenyewe asingekuwa nimekaa hapa hiyo ndo naweza sema umuhimu bara tutigira hapa saa yangu irigere tole na wale vijana maybe wako nyumbani nataka niwaambie aje chapa job bana acha cha kukaa hapo home tafuta job chapa hustling ni hustling bora pesa huyo mrembo maybe unaogopa hivi taokonya na ukora kitaokonya unaweza kosa 10 bob na ukoshua haizi kukupia so usiogope mtu ingia mtaani chapa job rudi nyumbani kwa sababu mtu unaogopa leo haizi kukulisha ukose hiyo 10 bob muombe akusaidia taokonya umaite wone gobidi etegeme ikina kigendo ndathina hapa saiba bali kabatara okorega sibategeme ta baibuli abumbacha babuli tukirimo tokonya ora beseyo umusaberero mambi nende no sabe nako ya kitao kwa soka irigirie pesa yako nyora kaliaga ke veka muhuko mjengo bado ni kazi yani tafuta juu hustling yoyote koregazi toka ende bosi mangane ko bo ati abantu mobo etana chao kwanta okona kabisa okay kwa roho wasemi ubia sana na ninga ni okorega
na kwamba gontanganire gento nare kuburia na nteto kuburi ngaba sa mbale nkaria babwa to gwancherere gosase gasigete useba go bagwa na karo kende umusaye ta kubwata ende gosemjenge gekogera nyaruka ya eno erari komororere warori doro chege ndune wono ndeto rigerie kamera eri Exodus oba obosemi obukwaba oba tevi nganki kibone to korekana ile ndo ndaba tevi wale vijana wako nyumbani kaka umetulia ati sasa unagopa warembo wako maybe obwa tonda bwensi ndo ndako tei please ligie aso huyo mwenye unagopa leo hata kusaidia kesho. Tafuta pesa yako juu kiniomba leo nikupe 10 bob kesho sitakupa unajua. So toka job ni job. Niliokuwa narakeke na kie kiora atumeke. Acha uvivu, tafuta job pata yenye unapata, nashukuru Mungu. Yeah. Kina kinda bade mangana ko boabo abantu obweta ati nyageto ndolire ati swagi ya chapa job. Fanya hustling, nika yaro usibague kazi. Kai nakupea 10 bob ama 20 ama 50 hiyo ndo job. Na build your future. Yokina kinda te aba saiva balibalika. Ende mbategemea baibodi mwana. Yeah. Amangana malito kweli kurua se Exodus. Akoteba nga tiango na temo kebeka una wate. Akoteba iga. Abantu bali obote ngamba koro gusengo korole gasigete. Kuna bono onyendi na chane maiki iga yane nyibisenga monto tandoranga enchege tembende nche gasiana no boralia. Igo nare konyora Exodus nare konyara ukwana nere. Umusaye karo kobo akobwate gechiko kiago. Gechiko kia nenche ne Mike. Ekaro kobo na akobwate kiago gweso kigari okore mirimo enyorire gento kiago. Omwero nae bweko kumia muntu yobote ngata korora. Tago konya kende yons. Nande no mosaba. Talimo tukonsiora mosabe. Agabekire buru. Na were igo. Tiga vijana walibaleka bategemeta baiboli akiti abasokaro baliji. Okay. Hii miaka yetu yenye tumefikia sasa hii na usitegemee mtu. Hiyo ni kitu inaweza kuambia ukweli. Maambi umetewa Bible mbaro na ende maambi ende mba hiyo. Kwa re bono. Ebe ngamba hiyo na ande kwanalire bonga na baba wako. Ara wakitugo ikonya. Ekonya boni kakire baro umanye weakness chiago ekeneke na bongo nyara gokora. Lakini to bwa muntu kitu ya muhimu usiogope mtu. Hiyo ndio inaweza fanya uendelee. Yeah. Bono Exodus. Itinechinga kitia corona. Ainga ki corona ya affectirie gasiga ya. Corona era ya affectiri. Atienda te omorigeria ngana kigeko garambe te social distance. Mate na babara torra se camera nge torange. Korende social distance into keep it. Ne corona era ya ratu chandire gaki. Mune binte biana aro customer na begocha ekobwa kubuata. Lazima ndamo sanitize umanya ko ke umanya ukeveka. Ina challenge nende bono bagocha bange maybe ga batete social distance. Ono kana re customer ya chire na tuke no yo mono toro chika ki anga factory era sei nango chaka na 50 ga uchire nero bono dingana lia golia mwale gocha sege abantu bakoligeretie ga kwara getembe TV na re TV karo montali gere chinga kechiga TV ya chire nkuma korolira bali agusi dingana lia ko bateberio mwale ndirie entonda batebi kyo mwale ngaki bali corona is real, corona eronero, hata mimi nimeona wenye wamekufa, corona iko, tuire chinchira chilichia serikali etete, tuchitumeke, na uwe mwenyewe ndo unajichunga. Nende kantonda ate abantu bande tokora hustling, negasi, nje bali bata maiti ngocha nara toka ga elimu center, Falcon opposite Falcon, nasama gutakuru kushel na rungura chana bera opposite ga. Yeah. Safi.
na arayibona ari gototethia Exodus omosayo igokorosia beats gose ebinte biga bikobekwa kurwa sama goko na nero twari kwanera so morobire nya kwerigeria rituko ria rero na buna totebiria mang'ana mange na ndama yako toteinga era kwiruka Exodus usuko ng'anya egekwera na rwete kurwa segete gwikabono igasare buna twerere ng'ere no mosayo uri gutumia mario gari agutinde kurinde bono obuno bugima buga maega na ndo ruro bosemi ubuya gucia saba sai asa goteba buna omosayo te kobwa gose gusuka ng'anya rebe nkondorare ngokora gintu gete igo gwate akore kwatwaru gwanchirire gucia segasi asoke ligie gasi yago iskaria kora kende gyonske uri akore kugichobo bugima bwakira rituko bogende bagotenga one word is wise for is enough for a wise man yani ringane limo designer so montoro mongaini na tingo nyara komenta se alia atotebire Exodus gekogera obosemi bwa ni gobwarwa kurwa asenkoro ya ene bya mono mancho moligeria soko era chingali cha okoligeria morobero nya kweligeria ime ya Gatembe TV elitera na Joseph Mose matukonsigendera koligeria Gatembe TV nero ekionga kiamwa mugusi Omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera kogacha omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera kogacha era kurukunya kwirigiria kwega ebogacha aega ebogacha narera kogacha aega ebogacha narera